Það komið þér sjötta sæti eftir deildina bara þú hlýtur að vera bara fyrst og fremst bara mjög stoltur af því. Já, ég mjög stoltur af strákurum og bara öllu fólkið inn í kringum okkur. Og vera frábær betur hingað til. Þegar maður lítur á töfluna svona daginn eftir síðustu umferðina sem var í gær til endir fyrir ofan Valsmenn. Það er eiginlega bara það eitt að lenda fyrir ofan liðið sem Val. Það hlýtur að gefa ákveði búst. Já, ég bara komast inn í áttaliða var náttúrulega fyrst og fremst markmið. Saman hvort það er Valur eða Stjarnan eða Grótta, það skiptir ekki máli. Mm. Við bara vorum að saman stigum og það tókst. Sko, ef við lítum bara og förum bara hans í byrjununa í Jönsbyrða fólkingu við liðinu umræðan framleiði og þessi byrjun, gull, þetta byrjun er bara gulli per leikmenn fara, það er ráðið þjálfari hann ákveður að hoppa frá borðið eftir fyrstu æfingu engin leikmenn hvernig leit þetta eiginlega bara út? Þetta leit náttúrulega ekkert vel út formaður hringdi mig og spurði mig hvað ég að skoða þetta. Ég tók mig góðan tími að hugsa bara og fór svo bara í bráskurinn í dag og síðan tíð dag. Þegar þú ákveður að skoða þetta og skoða þetta, vanta það lítur að hafa bara, þið lítur að hafa fundist bara vanta heil mikið bara til þess að bara vera samkeppni sem. Já, já, það er alltaf ykkur sjö byrjunarlismenn sem nánast sem fóru frá félaginu. Þannig að við þurfum bara að byrja að púsla og með hverju æfingunni sem að leið þá leið mér betur og betur með þetta. Þetta er frábærastrákur, umgjörnum er fín, þannig að þetta var, þetta er bara púslið, gekk upp, bara búið er mjög gaman. Þetta virkaði svona kannski á okkur fjölmiðlamennin og svona sem að fengu kannski bara að standa hérna fyrir utan framheimilið og kannski vissum ekki allt. Sáttum náttúrulega ekki að funda honum en þetta virkaði svona að leikmenn vildi ekki koma en já, þú færð, Andrei, þetta þú færð, Arnar Birki, bara þessi tveir sem hafa sýnt hversu stóri póstarir eru í þessu liði, já, var erfitt fyrir að fá þá? Já, Arnar Birki var nú reynda kominn. Ég náði hérna Andra og Andra Helga og Valda. Svo kom Bjartur þarna, sem að styrta okkur helling. Þannig að þetta var svona bara lítil púsl sem hann náðust rétt fyrir mót. Og við erum búin að vera bara að slípa þetta sama síðan þá. Menn æfa vel, gefa sér 100% í þetta. Þá var bara allt ekki. En já, þegar þú ákvöld bara stutt í fyrsta leik á fundi, hvað sér þú svona raunhæmt að hafa markmið? Þú segir áðan að því að hafi ætlað að vera að komast inn í úrslitakeppnina. Fannst þið það raunar þegar þið leggja á staði í fyrsta leik? Já, ég hef hygglust, annars hefði ég tekið það mér. Þannig ég hef trú á þessu allatíman og það er, trúin flyttur maður langt. Þannig að það er í minn letar. Þú byrjuðu náttúrulega fyrir tveimabilið, þið verðið Reykjavíkurmeistarar, þið gerir jafntefli við stórskotalið IBVF á heimavelli. Ertu þarna bara að sjá að, já, svona, þú sért kannski bara betur settur heldur nú hérast í byrju? Já, sko, mér fannst ég alltaf að vera með ágæst lið. Við þurfum alltaf bara að slípa okkur saman. Við vorum alltaf koma óvart í byrjun. Menn voru bara eitthvað alltaf vann með okkur. En eftir það, þá kom svona smá niðurkafli í okkur. Ég misti aldrei trúna og ég höldu bara áfram. Og komið til með allt áfram í alltaf lið. Svona þegar ég farið á stað, það sem að veikum fengi sem eftir þegar það eru þarna nokkri stóri póstar eins og við vorum að nefna Andri, Arnar Birkir, Valdi á línunni, búin að vera mjög góður, Þorsteinn Gauti. Þessi menn, þeir haldast heilir. Það þú ert ekki búin að vera í þessum pakkaði svo mörglið þegar að vera að tala að þú þarft að vera að horfa sífært á sjúkralistan. Nei, sem betur verið. Búin að vera happy með það í vetur. Að menn hafa lítið meist og þrátt fyrir æfingarlag og allt það. Erum menn bara að æfa vel og það skilur sér oft bara í minni meiðslu. Ég held að það sé þetta fyrirbyggja mörgu sem meiðsl með góðum æfingum. Vonandi er það að skilur sér 7.13. Sko, ykkur er spáfalli og það eru eiginlega bara nánast allir sem að fylgjast með handbolt á Íslandi voru bara hjartar að sammála því að frammyndi bara falla beint niður. Hjálpaði þetta bara eða? Hygglaust. Bara eins og ég segi, þetta er ungi strákar sem að þurftu bara smá pepp til þess að í rauninni framkvæma og bara láta vaða, ekki út
með kassan eins og maður segir, bara allt áfram. Þegar að maður nær svona liði saman og maður er til í að berjast fyrir hvernig annan, þá koma bara fullt að stíða. Og við ætlum að halda áfram, við ætlum að hlökkum til bara næsta árs og framhaldsins, áttalega slíft og næsta ár, það verður bara gaman. Það kom svona snemma í ljós í vetur, þið voru að ná stórum úrslitum og svona úrslitum sem það margir voru að velta í fyrir sig hvernig það væri og það voru alltaf svörinn að það voru þessi karakter í liðinu og annað en þessi strákar til þess að ná í sjötta sæti í þessari sterku deild að það er alltaf líka að kunna að spila handbolta. Já, sjálfsögðu, skipulega það verið rétt og undirbúningur, fyrirleiki og allt þetta helst allt í hendur og starfsfólki sem er hérna í kringum okkur og allt þetta helst allt í hendur. Þetta er bara eins og segja einstór fjölskylda. Er þetta búið að vera erfitt? Nei, frábært, skemmtilegt. Ég veit að koma tímabilinu erfið, við ekki aðra, en þetta búið að bara fyrst og fremst, mjög gaman. Hvað er svona þegar þú lítur yfir þessa þrjár umferðir? Hvað er, hefur þið svona kannski fundist að vanta upp á? Ef við eigum að finna eitthvað í það? Því það er alltaf ef og hefði í öllu þessu, við munum töfum fullt að leikja með einu marki og það eru dómar hér og þar, þetta er bara hluti af handbolta, svona er þetta. Maður stöngir inn, stöngir út. Auðvitað hefði maður viljað fá fleiri stig hérna í nokkur leikjum, en það er ekkert ef í handbolta. Þið eru samtals hvað sex leikir sem þið tapir með einu marki. Þið eru alla veturinn alltaf í stigasöfnun og tapir líka leikjum. Þetta lítur að hafa verið svona vont fyrir bara þennan unga mannskap að tapa þetta mörgum leikjum með einu marki og þetta er alltaf spurning um næstu því, sko. Já, já, það er það sem að mitt hlutverk er alltaf, það er að halda þeim á tánum og það missa ekki trúna. Við erum alltaf að koma þeim áfram, taka eitt skref í einu og bæta sér leik og vonandi heldur það bara áfram. Mm-hmm. Þetta er efnilegt lið. Þetta lístir bara á, já, framhaldið. Áttalið sem eru komin í úrslitakeppnina. Við getum alveg að reikna með því að flesti hljóti þá áfram að spá fram að þetta eftir fyrstur út í það. Það er góð spurning. Við erum það bara lögum til að fara í mitt mót, basically. Þetta er svona eins og þetta sé bara deildekinn um búinn, hún er löng og ströng og erfið. Nú kemur bara nýtt tímabil. Við förum bara í eins og venjulega, bara reynum að gera okkur allar besta. Reynum að stríða okkur og hvað þess. Eitt af því sem ég hef hlerað þá þjálfur að það er að þeir eru talið um liðið að í svona deild það þurfi, lið þurfi mikla breytt. Það þurfi að geta bakkað upp mannskap sem bæði sem eiga kannski slæm á dag og upp á meiðsla að gera. Framhópurinn, hann, þú ert ekki með mikla breytt. Nei, nei, ég hef með samt mjög fína drengi, ég meina að það er engin miklu betri hinn í þessu liði. Þannig hef ég spilað þess átti. Við reynum að vinna þetta bara allt saman. Auðvitað hefðum að vilja hafa meiri breytti. Það kemur kannski bara senna. Ertu búin að reyna það í veturinn svona eins og þegar þú mátti bæta við eða gastu bara bætt við til þessum áramótum? Eða kom það bara alltaf til að vinna það? Það kom alltaf til að vinna. Bara, við ætlum bara alltaf fram að vinna það sem við vorum að vinna. Og þá, já, þú segir það, bara kom það alltaf til að vinna. Fyrsta leikur í úrslitakeppninni móti FH, hvernig líst þér? Haukar. Haukar segir, hvernig ekki? Haukar á sunnudaginn. Það er bara frábært. Þetta er bara tómskemmtun. Það geta allir inn í alla í þessa deild sem búið að sýna sig í allan veitur og við förum bara með ískaldar haus og höfum gaman þessu. Hvað þarf að gera til þessu leika? Skora fleiri mörgur þeir. Já, þetta er bara ekki flóknar þar. Nei, hann er bara slúmið einfalt svona. Varnarleikur þarf að vera góður. Menn þurfa að þeir eru með gríðalega sterka vörn, góða markmenn, þeir eru með góða breytt. En við bara, þú sé, það skipulagi þarf í lagi og menn þurfa að trúma verkefni, þá er allt þetta. Hvar finnst þér þegar þú er að búna svona að þurfa að vinna mest með framliðið í vetur? Er það varnarlega að svona þetta? Andlega, held ég bara, það er svona stóra atriðið. Við þurfum að slípa saman einhver kerfi og varnarleik sem að við erum bara að vera prjúfa fram og tilbaka. Börnin þarf að vera góð til að minna leiki og það er það sem við hefum lagt mest á áslu. Það hafa einhverju þjálfarar líka talað um það sem eru með stóru liðin í höndunum að þeir hafa þurft að kalla inn sálfræðinga inn í klefan og allt til að ræða leikmenn. Hefur þú þurft þess? Nei, ekki þurft þess.
Ertu góður sjálfsfræðingur sjálfur kannski? Nei, alls ekki. En þetta er bara hluti af djöpunni. Það er bara að halda mönnum á tónum. Líkalega og allega. Það verður gaman að fylgjast með ykkur á. Takk fyrir þetta. Takk sem þess.